Wadang. Mati salah megarapan. Adi apa? Mati salah megarapan. Takonanga tuh tinggal jadi moglong tuh mau rapikan. Hah? Ada naik. Iya kan, eh? Orang aku ke sini, masa sama sekedar. Apa nih? Ose, ose. Ose, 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 ose. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Ayo luput geni buat mahan kita. Om Swastiastu. Suksma. Ya. Puputan. Wih, matur suksma. Ah. Ulian PSB ya nih, kayang bondres, topéng bondres, uli Buléléng, uli Dwi Mekar, maan undangan masih. Pokoknya semangat. Kan konsep ini. Melang, melang, matur dini to. Melang matur ulian PSB to. Paguyuban Seniman Bali adané to. Jadi iraga bisa yané makumpul, ini mapupul untuk melestarikan budaya kita, kearifan lokal kita di Bali yang tercinta. Gitu. Don jarak, don melimbing. Artinya? Jaga jarak, social distancing. Wih, potong bunga jadi lemuh nih. Jadi, jani ada kéné nih. Jadi balian, koné jani nih. Wah, men bada ané maan mendaftar. Ini anak mendaftar dong beliau. Men terus? Oleh ada nagih nyicil mendaftar. Ah, nyicil? Oh, ada nagih nyicil seumur hidup. Adi ngredit. Ngredit. Ada lah mendaftar ngredit, cai. Apa sing ngelah cuaca, oh, kaukin panak lah. Kaukin panak. Karaja atur ayah. Oh, gitu. Panak lah, kaukin. Pang cepet. Panak jero balian pesu. Wah, itu panak jero balian pesu. Melang matur. Melang matur. Inggih. Oh, singgih Gusti Ayu, medal, medal, Palungguh Cokor I Déwa, gitu apa téh? Kenapa jadi jero balian bisa jero ya matur? Ayo kali. Mamitang lugra. Mamitang lugra titiang Gusti Ayu. Durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Main, main, Neng, main, Neng, main, Neng. Paman ngatur ayah. Neng alih, Neng alih. Nah, nah, nah. Wadah. Aduh, aduh. Tak dulu, tak dulu. Aduh. Apa, Pak? Thank you. Ayo. Jero, jero. Ah. Iki panak jeroné. Panak gelah makadadua nih. Oh, sama binaan sanget. Né, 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 yang pertama né. Oh. Dugas ngaé né, mesti itu. Oh. Pas purnama kedasané. Purnama kedasa. Purnama kedasa ditu wedalan di Besakih. Wih, panas. Pas seka ébat répot, pesantian répot, blas. Pesu panak gelah kéné bawané. Wih, purnama kedasa. Purnama kedasa. Mana? Né di dalam kesangané lah, kan. Ini ngerejek adi polon. Bapaké ini salah. Menyai gitu, sayang. Bapaké salah megarapan. Adi apa? Salah megarapan. Takonanga tuh tinggal jadi moglong tuh mau rapikan. Hah? Ada naik. Iya, kan, eh? Orang aku ke sini, masa sama sekegong mana? Mau kéngkén pilihin terus tinggalin sekegongé ganteng-ganteng itu, gong, gong, agung, nah, agung. Itu bapaknya. Sing, ini pilihin tukang kendangé, teman. Wih, oh, si Bani ya tukang kendang. Adi si Bani? Au. Kayak gini. Sing nyak, Bang. Adi sing nyak? Ngeri, ngeri. Adi sing nyak, kayak gini. Gebuga gitu, Ben. Eh, potongannya gebuga. Nggak mau, Pak, nggak mau. Nah, pilih lamun sing tukang kendang, tuh, tuh, tinggalin. Liu, liu, tuh, liu tukang tuh, tuh, jublang, jegog. Nah, tukang gongnya, san. Wih. Hah? Bapak lihat. Wih. Jengken. Agak sidang. Jengken tukang gongnya. Tapi aku ngeri-ngeri sedap sama tukang gongnya. Ada bisa gitu? Wih, kamu tuh gedean panggulnya dan lenan. Pakai penyon lah. Ada apa di bilang kesangan rekan nih? Kalau ada perempatan mau kena kena kokak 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 kokak. Eh, lamun sing tukang gong, tuh, tuh, tukang gong. Tuh, bagus tuh, tukang gong. Tukang apa, Pak? Tukang. Jam tuh. Tuh, tuh, ini bagus tuh, kalesan. Wih. Aduh. Oh, ya. Ya, ya. Nyet. Nyet. Lu yang bicara ada gunanya di. Kurang. Eh, jangan kayak gitu bapaknya. Oke, dah. Baru datang aku ditanyain, nggak boleh. Pangaksama mah gitu. Iya, Kak baru datang ya. Ah, pangaksama. Soalnya, ya, aku tertumbeni tadi ke sini. Ah, tertumbeni bungutnya ini. Tertumbeni. Lah ngomong Gianyar nih. Eh, Melajah ngomong. Pak Jero. Ya kan? Sebagai guru rupaka, Pak, oh. Heeh. Apalagi bapaknya laki-laki, nggak boleh itu kasar-kasar sama perempuan. Ada gitu? Dalam kitab Aswamedayanya, Krishna berkata. Wih. Wih. Wayah. Wayah bungutnya ini. Wayah. Kan cai ngajain. Ini apa nih, cai, ya? Wih. Aduh. Ya kan, buatnya Krishna. Krishna berkata, Hah? "Yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita." Yeay. Ini mantap sebenarnya. Memang. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Benar tadi, Pak. Memang demen kan lindung laki-laki. Wah! Kalau tidak ada wanita, Hah? Lindung bapaknya selalu ngejuk. Ada lindungnya kan? No. Lindungnya kan? Itu. Nah, lo, ane ken. Itu, Pak, ini si tadi. Coba kisahnya. Macam-macam. Aduh, Om Oblong, tolong aku. Salah-salah, siapa yang nanya? Lo, lo. Nah, tegarang matur pangaksama ya semeton ini di Gianyar, kagak uling Buleleng, uling joh, pangaksama. Aturang panjali umat. Om Swastiastu. Lé waktu ngaé pidan pelih lah, malah sambilang magending. Ini dadéné, sing bisa ngomong biasa ya. Adi rasa asal be ngomong pasti magending. Pasti magending. Pasti magending. Nah, coba orang ben ngomong, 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 ngomong. Nah, nah, tegarang ngomong. Titiang. Oh. Kemudian ngayaji. Sangkal waktuné orang ngaé pelecing. Wah. 2 jam berangkat pelecing. Ring dija tapiané aji, mangserané dija aji. Ngalah semutan bahasa awaké. Wah, yang kedua, titiang wong wong nyuang niki jero wadang. Ada gitu? Wéh, keluang di malam pertama. Iya. Titiang jagi ngelus baju. Makin titiang ngelus kamar. Ngalah ilang mau kita tiang. Bapaké marah, Bonco. Watuné tepuk ke sekang kuluk. Iya, kan? Nih. Nih, nih, mboknya ini, nih. Adi nane, nane. pelih ngaéné. Oh. Nah, coba sekarang magending kal ngaturang ayah jani cening. Nah, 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 ngaturang ayah. Titiang jagi. Ayah kéngkén. Ngayah magending. Uli busan magending, uli busan. Hei. Apa, apa? Ada kalau ini mudah-mudah nih. Hei, uli tunian ngayah magending, jani mai lakar ngayah magending. Bebusan magending tuh. Dia magending. Lah ngerti pada itu banyak. Wah. Apa tuh? Dia nak orang lengah apa anak ni? Nah. Apa? Dadi kasar gitu ngraos. Sauté. Titiang sampun dadi calon rabin. Usah. Macam-macam deh. Dia nanti dia tahu anaknya nak kan begini bunyi. Macan suun kayak gegar otak. Dia dulu siapa? Begini bunyi. Nah, sangkal. Ah, ini benar-benar ajain sing itu. Jani ngigel patutné to pelajahin, magending patutné pelajahin, dané boya-boya pelajahin. Lakar ngaturang ini. Ngayah magending. Ento uli busan magending. Adi bengkung ati nyai kuning. Sing ical bapaknya. Aduh. Nah, coba saya ulang nih. Ui, engkén. Engkén. Cie, cie. Kayak ngecek mek magending. Eh, bangkén penyot. Enak kayak gitu, banget yang magending. Nah, magending, magending. Judulnya nih. Judulnya? Somah mamitra. Ajaka nyén mamitra. Yén ajaka bapak moglo, bang dogén. Nah, ngalih. Seret, kita mau ini besok lakar Gusti Patih medal. Ngalih. Kayaknya pang bin undang, bin. Oh. Nah, masih, sing ada PSB ngundang kali jani nyai pembantu cuma lah. Ya. Eh, ngalih nak ya. Hei. Eh, ngalih semutan bahasa. Sakit, sakit. Ngalih. Somah mamitra. Mara pindo judul pangklu deh. Pelengannya ini mudut ya. Memang saking judul-judulnya deh, tawangnya. Sayang, ben cepok ya, nah. Cie, cie. Ya, nih. Mara tiang marasa seken pitu tur rama. Asik. Pilih Aduh, nah, oké, men, oké, nyaman. Ayo, alah. Ayo, alah. Bapak liukin apa anak bapaknya? Oh, nih. Saya di pesu, jadi mau pesu. Ini lu tegur. Oh, main, main. Jaya, Jaya, main Jaya. Jaya. Jaya lah dulu. Tadi ada unggulan, Pak. Ayo. Tadi aja belum main, Pak. Hah? Ini bekuluké ané sehat, ané wat. Hah? Ayo, ayo, ayo. Jangan ada-ada, Jaya, Mama. Pedang aku lu kayak main. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, Jaya, ngoyong. Nah, lah, ada pasien, pasiennya kok gitu. Oké, pasiennya. Oh, ada pasien. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.